Apa sih? Ganggu ah. Taruh kamera kapok. Oke. Kita mulai. Maafkan itu tadi sebelum ada ini udah ada iklan dulu ya. Maaf. Oke, nggak apa-apa lah. Dah. Tuh warga kita ulangin. Tuh kan ada yang ngintip. Itu tak penek. Dah. Kita mulai. Hey, assalamualaikum. Balik lagi di channel aku bersama aku lagi. Di hari ini tetap aja backgroundnya masih banyak jajanan di belakang aku, jajanan lebaran yang belum habis ya. Mungkin di tempat kalian juga masih banyak jajanan karena ini ada efek corona. Jadi yang nggak efek corona, cuman ki nggak ada yang main gitu loh. Ya apa ya, karena aku ya yang terlalu sombong apa gimana ya. Gak ada teman aku tuh, ya Allah sedih ya. Dah, lanjut. Motor. Dah. Di video aku kali ini, aku mau kasih tahu kalian gimana sih caranya untuk menyisipkan sound effect ke dalam video YouTube kalian. Nah, karena di video YouTube aku yang sebelum-sebelumnya itu banyak sering menyisipkan sound effect di video aku sendiri. Sebenarnya sih mudah cara menyisipkan sound effect, cuman kalian tinggal menyiapkan sound effect apa yang bakal dipakai di video YouTube kalian, dan juga kalian sudah tahu cara untuk mendownload dan meng-cut sound effect-nya. Nah, kalau kalian belum tahu gimana cara untuk memotong dan mendownload sound effect-nya, di video aku sebelumnya itu aku sudah memberikan tutorialnya gimana cara untuk mendownload dan juga memotong sound effect. Linknya ada di deskripsi di bawah, oke? Dan juga kalau kalian belum cari sound effect apa yang mau dipakai untuk di video YouTube kalian juga bisa download sound effect populer yang biasa dipakai oleh para YouTuber. Itu ada di link di bawah, karena aku juga sudah up sound effect yang biasa banget dipakai oleh para YouTuber untuk efek suara video YouTube mereka. Dah ya. Dah lah, lanjut aja. Hei, sebentar banter Dah, lanjut aja lah ya. Daripada semakin rame, kita lanjut aja gimana tutorialnya. Sebelumnya itu silahkan kalian like, subscribe, dan komentar, karena komentar kalian itu sangat berpengaruh untuk perkembangan YouTube channel aku. Dan maafkan ya kalau misal hari ini aku terlihat buluk, karena ya maaf ya, emang buluk gitu loh, bukan apa, emang ya buluk, bukan apa. Udah lah ya, udah lanjut aja ke video tutorialnya. Hai semua, balik lagi di channel aku bersama aku Leni. Di video kali ini aku mau kasih tahu kalian gimana sih caranya untuk menyisipkan sound effect di video YouTube kalian. Nah, sebelum kita menyisipkan video kalian, silahkan kalian persiapkan dulu video apa dan video mana yang mau kalian sisipkan sound effect. Kemudian sisihkan sound effect mana yang nantinya mau digunakan atau disisipkan ke dalam video kalian. Untuk kalian yang belum tahu gimana sih cara untuk mendownload atau dan memotong sound effect, kalian bisa lihat video aku yang sebelumnya. Kalian bisa cek link di bawah itu untuk cara mendownload serta memotong sound effect. Dan untuk kalian yang sudah menyiapkan sound effect kalian, tinggal kalian sisihkan aja mana aja sound effect yang mau kalian pakai. Oke, kalau sudah, kita langsung saja.
Di sini aku pakai aplikasinya KineMaster jenis Diamond. Jadi di aplikasi ini nantinya video yang dihasilkan itu nggak ada airmarknya. Dan ini mempermudah kalian ya, maksudnya bukan mempermudah, biar nggak ada merek KineMasternya gitu loh maksudnya. Jadi silakan kalian gunakan jenis KineMaster yang Diamond. Oke, kita langsung untuk memberikan video atau memasukkan video ke dalam layar ya. Silakan kalian pilih media, kemudian pilih jenis video mau kalian sisipkan. Contohnya ya, ini aku pakai yang BTS ya, jadi bukan muka aku asli. Tadinya sih mau muka aku asli, cuman rada gimana gitu ya, jadi aku pakai ini aja. Kita dengarkan dulu. Oke, di video ini aku mau menyisipkan efek tertawa, jadi efek ketawa yang lucu. Untuk bagiannya aku tinggal pilih aja mana yang mau aku pilih bagiannya. Terus silakan kalian pilih audio untuk memasukkan sound effectnya. Jangan lupa di mana kalian nyimpennya ya, biar kalian nggak ribet-ribet milihnya. Kemudian pilih folder. Ini folder tuh maksudnya kita masuk ke penyimpanan handphone kita. Kemudian aku kan nyimpennya di app, namanya itu efek ketawa ini. Nah, efek ketawa tinggal kalian sisipkan, cocokkan aja, disesuaikan ya. Nah, kalau semisal sound effect-nya itu kurang maju ataupun kurang mundur, silakan kalian sesuaikan dengan cara menekan efek suaranya sampai dia getar gitu, agak getar gitu. Kemudian bisa kalian majukan atau mundurkan, kalian tahan ya itu. Nah, kalau ini menurutku sih udah pas, udah sesuai. Dan kalau semisal efek suaranya itu terlalu besar, silahkan kalian klik sound effect-nya, klik aja sampai ada warna border kuningnya. Kalian pencet yang volume. Nah, itu kalian sesuaikan aja volumenya mau besar ataupun kecil. Silahkan kalian sesuaikan. Kalau memang sudah pas gitu ya udah pas aja. Kalau ini sih kayaknya tadi kekencangan, berarti ya 50 lah. Kalau sudah, kalian checklist bacanya oke. Kita ulangi lagi. Nah, itu udah cukup sih menurutku. Udah pas lah udah. Kalau sudah pas, tinggal kalian save video kalian dengan cara ini, yang bagian pojok sebelah kiri yang kayak ada titik 3 itu. Nah, itu kalau resolusi itu menunjukkan seberapa besar resolusinya, berarti semakin bagus ya. Nah, kalau aku sih coba aja yang resolusinya besar ya. Kita ekspor. Kalau sudah kita ekspor berarti itu sudah kita save. HD berarti kalau 720 itu lebih bagus dibandingkan yang 360 ya. Jangan sampai salah. Kita ekspor. Selama mengekspor, jangan keluar dari aplikasi mau bagaimanapun caranya. Walaupun dia mati, biarin aja, nanti di depan dia tetap mengekspor ya. Kalau video kalian terlalu panjang, takutnya nanti kalau kalian keluar dari aplikasi ketika dia mengekspor, itu nanti nggak kesimpan. Oke, kita coba untuk memutar video tadi. Nah, itu tandanya videonya sudah sudah tersisipkan ke dalam video dan itu sudah bagus. Nah, kalau kalau kalian membutuhkan banyak
sound effect lainnya silahkan kalian cari di link di bawah di deskripsi aku. Itu ada berbagai kumpulan sound effect yang populer yang biasa dipakai oleh para YouTuber. Nah, kalau misal ada efek suara yang mungkin kalian cari lainnya, silahkan kalian searching aja di YouTube itu sound effect populer. Nanti di situ banyak banget pilihan sound effect yang bisa kalian pilih. Dah, mungkin ini aja yang oke. Untuk kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu, kemudian silahkan like dan komen. Berikan komentar kalian ke channel aku biar channel aku semakin berkembang dan lebih baik ya tentunya. Oke, mungkin ini aja yang bisa disampaikan di video aku kali ini. Untuk kalian yang mungkin ada tambahan-tambahan lainnya, silahkan kalian DM ataupun komen lah, nanti bakal aku respon ya. Oke, terima kasih untuk kalian semua yang sudah mantengin channel aku. Bye bye.